rene, whalau mai loa. Tapu pa moe otua ua whio i o taulotolotonga. Tapu pa moe kerekere eike o hahawe lahi, pa moe Tama ko la waka. Whakatapu atu, reidi, rikoreti, pe ka hawe atungoa. Whakatapu atu na hakonga. Tapu ke eike kātinari mafi. Moe kau whakaolo ngā tonga. Whakatapu atu ki he Palestini, se aswe siriana tā taina o tonga, toke tā te weta hawea. Whakatapu atu tau moe pēnu pa mo mafoa, pa mo haa matāpore. Whakatapu atu seori, pa mo mau kahaoa, we kau whakainohino hala ki pulotu. Whakatapu atu ke sola pa moe vulangi. Pe whakatulau atu ki a mananga, monokolo siriwa. E malama ia e maama tō holo he otu tonga. Whakatulau atu pāterelini. He koke Tokā pei e whala o mananga ne whai e ho nā moa. Ka tā mua moau. Ki whakahoko atu pei moa si o ku whatongia. Ko konga tala noa nou, ke moe pe mo ngawe a pātere, whala ke ko me ka rene ni umonia vike na whala moe loa. Aia ko i loa ko pātere rene whala moe loa. Ko pātere rene na e tō poia me ongo mātoa. Ke tangata e ke ko whapiano, ni umonia vike na whala moe loa o hate iho. Ka moe whine i ke ko ana Maria loata kai hea whala moe loa o mauwhanga. Ne fanau i mai a rene he fanau e toko ono. Ke lahi taha ko wherese a whei. Ke fu kai Tama ke whapiano whala moe loa ko ne o si pekea. Ko whi kaua ko whala ke ko me ka wikena rene ni umonia whala moe loa. Ai au kune whakatahtaha i mai ki tau tolu. Ko hono tolu, whangāfua katarina wikena whulau moe loa, nane pekea keisi i pe. Ko whika whaa ko mauna loa ti te whapiano whulau moe loa. Ko whika ni mā, ko loo sea ngā heke wikena whulau moe loa, ko ne si pekea. Ko whika anō ko soane pateta wikena whapiano, whalau moe loa, o kune i heni pia mo ki tau tolu. Nei ai pia mo e whanau ahi, ko ware rea atu e nuko awhe en ta son, o kune i heni pia mo ia pia mo ki tau tolu. Pia mo kalala, weka, waikakala, whalau moe loa ono, ka kone o spekea. Nei whaarea pātere rene whalau moe loa i a tolo ti sema, tahe wa whātolu. Ne papitai sege ses katolikai a ta hewa te sema taiwa whātolo. E whalaloto sangato soane patitai pea. A ke hingoa papi ko sangato whalakeko saverio. Nei awe pea rene ohi kei pepe. E rene lahi pea mo maatau pea. Ne pekea pea maatau kei se pea rene. Te are vero no te hena, ko ana na mauho aia ka tāni tau whao toko mololo. O hoko atu a no ohi o rine. Nei topu hake ai pea rine i toko mololo. O au ai peke ne ho, ke apia ko teu sangatsuane patita i pea. E ta hewa whahewa. Ko hono tau ni maa ia. Lolotonga e ne o ku lolotonga pure ako. Ta mo whai ako e apia ako ko e ne. Ani tangata e ke, a whapiano whulau moe loa. Nei whakatoka ngai hene whapiano e me au whamakea e ke a rene, e ta whaki whakaako. Pene whakaukau ai ke whakawhulau a rene ki whesi, ke hoko atoia e ne ako.
E koka ke moi o ta hewa ni matolo. Ne whakafulau atu rewa rene ki whese. Kono tau whakafulu mātaha ea. Ke a pea ko lau tohe. Sangata Teresa i pā whese. O ne a koe me ta hewa ni mawha ke ta hewa ni maono. E ta hewa ni mawheto. Ne hoko atu ai ke a pea ko. Senson High School tauati revoka whese. Ke tā hewa ono tolu. Nei whoki maha rene me whese, ko ni whanonga ke oe pa me whakahawhia se so ke wokase o pātere. O ni wholau atai ke no sela ke seminari o Holy Name Christ Church. No sela o ne ako ai me tā hewa ono wha ke tā hewa ono ono. E tā hewa ono walo, nei hoko atai ke seminari o i loma ke tā hewa whitunoa. E tai wafi taha, na ui alolo tonga ne kei te kone, ke hoko ko whaiako i ako maulonga sangato so ane i mauwhanga. E au taha e pereri, tahe wafi tua, na whakanofa rene ke lakanga tapu koe pātere, e whalilotu Maria topu i makulata i mauwhanga. Na ui ai ke misiona, ko administrator, ke palokia mauwhanga pe mo palokia pea. E taiwa whit wha, ke taiwa whit walo. Na ui a ea ke ne hoko, ke tai palokia ke palokia sangato Mikaele i la paha. Pa mo tokoni ke ngai whakatoto, e ngai palani ke whakato e apiako ko tā kui lau, e taiwa whitu ni mā. Lolo tonga e nina e toi iai ai whi mau make. Pa mo whi maua ne tokoni whakawhai a koke seminari o e Pasifiki i suwa whisi. O ne wholau ato ai o whai ako e seminari o e mahina e ono. E tahewa whitu walo ke tahewa walua. Na ne wholau ato ai ke loma ke ako makehe ke tohi tapu. E tahewa wal tolo ke tahewa walua no. Na ne hoko ai koe whai ako e seminari o e Pasifiki e suwa whisi. Tahewa walwhito ke tahewa walwalo. Na ne hoko ko administrator e palokia Maria topu i makulata mauwhanga. Na ne toi hoko ko wika seniare ke tahe sise tonga pe mo niwe. E tahewa walhiwa ke tahewa hewa noa. Na ne hoko ko tahe palokia ke palokia nuko alofa. Pa mo palokia pea. Lolo tonga wa taimi ko ene. E ai pe mga misiona make ne toko ki ateia. E tahewa walwhito ke tahewa hewa wa. Na ngau e atu ai ke misiona ngā siais whakatataho e Pasifiki. Ecumenical Ministry in the Pacific. E taimi tatau pēna ni ngau e atu ai ke pot ngau e whai totono mo e langa whakalakalaka e si peki. E tahewa hewa tolo ke tahewa hewa no. Na ne hoko ai koe tahi palokea ke palokea sangato sane pati tai pea. E taimi tatau pe, na kei hoko ato ai pe ne fua whatongia, ke ngahi misiona tokoni ofa e sese, e whai totono mo e langa whakalakalaka ki he karitasi. E taimi tatau pe, na ne kau ato ai ke ngai polo seki li rito hitapu, a ngai siasi i tonga ni, Tonga in the Faith Bible Translation Project. O ne whakahoko ai ai liliu e whai kosperi e api ko mananga. Na ne hoko koe taki e pot ngā au e liliu rea e tae siso tonga pe mo niwe. E tae wā hewa whito ki e wafe. Na ui ai ake ne hoko ko pure ako ke seminari o e Pasifiki so wafesi. E wafe mātaha ke wafe mao no. Na ui ai ake ne whoki mai ki tongani. O hoko koe tsepeleni. Mai kainga muri tongani. Ai au kui kai ke nau rea whakatonga. Lo tonga taimi koe ni. Na ne toi whakahoko pe mo ngāhi misiona ma ke. Na ne ngāi mālohi au pēto ke kauritas tonga. Na ne ngāwe ke kautahavi se sio Paulo. Na e hoko ato ne ngāwe ma ke whakaloloto e tohi tapo. Pa mono tokanga e kena e maho e ngā litsia.
Nane whewhea e whengawe ake, pa mga hisais whakatahataha i tō ngani. Nane mau whainga maari e heni, ke tokoni whawhai ako ke api ako whakatohi tāpu ko si ato tai. E wawhe hongo fulo, na ui aia ke nui sela ke ne hoko, ko se pleni, ma kainga tonga no whanui sila, o ngā ue ki Hamilton. Wawhe tahi wake, wawhe ua tolo. Nane hoko ai ke tai palokea, ke palokea, sangata perena teta Emmanuel inga toni, au kalani. Pa mo tau iai pe ke kainga tonga, e seblensi, lolo tonga e taimi koviti. E iai pe mga misiona make, ne kau atu ki ai. Nane popo lahi, ke Caring Foundation o kalani, ke tokoni ke Pasifiki o kawai atongani, ka tau te whito ke tsunami. Nane hoko ko sea e kautaha mo ilele mai Pasifiki no sila. Nane tataki ai talanoa ako mai kainga tonga katolika, mo pot ngawe ako anu sila. Nane whautohi e lea whakatonga, mai pot ngawe ako anu sila. E whoto mo kamata ai po ako lahi mai fanau ako i o kalani. Nani liliu, ke lea whakatonga ngahi toi whakatui tapo, mo ngahi toi loto, ke ngawe ake kainga katolika o tonga ni no sila, pa mo tae sese o tonga pa mo niwe. Ngahi me au whamake na whakoloa ke a pātere line, ke toko taha taitari kakai lilei. Ke toko taha na loto ofa ke fuake, o whakato osi pei hono tai me pe mo e koloa. Ke toko taha na tō la whe tokoni malanga ngā aue. Ke toko taha whe whia e mo i wheo he, o tatau ai pei e whamere pe mo e mahene, pe mo e kāinga. Ke toko taha mataka e ngā rine. Ke toko taha na ne whenga mao pe, ke whakaongai lele a ngahi mea ofa kotoa pe, mo e tale nete na whakakoloa ke a he otua, e ako, e he loto, e ngā ue pe mo e sipoti. Nane tokanga make ke mo i lelei, o whakatou o se pe e sino pe mo e lau maali e. Nane mamahea no tonga, pe mo e lea whakatonga. Nane patse lelei no taime, ke lawa whakakato e mea kotoa pe, ke mo ui kakato. Ko toko tālo to ofa, mo ui manatu. Ko toko tāne honga ea i he kakai, ne nau whai toko nia ea i he whai whanonga o e ne mo ui. Ko toko tāha nā ne pore ake, ai maho e ngā hono topuanga. Nā ne manako i hono whakatahataha i o kai ngā, pia mo e whamiri. Pātere rene, Tokā, he kai ke mau lawa lau, whakalau te lau aha o ngāhi lelei. Pa mo ngāhi tāpu ake nai whakawhau mai a te koe he eike. O whakaina sega e siase. Whanua pa mo e whamiri. Tuko mua peke he eiki toi tō. O kone toi whakauri like a ho mo oe. Ke ni whakakato ake. Koe ai pure a ngā whakahewane. Ai nai tau mo oe. Mo moho amanaki lelei ai. E atalo se ulai, wafe wano. E whare maha ke me tolmoai o kalani. E ui atai e kea pātere rene whanau moe loa. Ke ne whoki anga o mauha maa lolo. E kua whionga e ne whakaongo sia. Ko peke aina pātere whalakeko mikarene. Ni mo nea vi kena whanau moe loa. Ia no tau walungo wholu maa tolo. Pea mo e mahina e tolu. Pea mo e tau e ni mao wholu maa wha, e ne tau he ke hono otua, e lakanga tapu koe pātere. Tokā e whe maari e, pea mo e nonga tau eki toi tō. Nā ki whai whanonga. Whakatapa mo ki maa tolu, pea mo moho amanaki lelei ki ai. O whātu pātere lene, Tokā e whe maari e, eki toi tō. Wata ko me ake, e hoko ate mamoi, e tau whilau rau, e misa.
I he hua whae tamai, mo e alo, e lau maari e maa oni oni. E kalasia tau weiki ko Jesu Kristo, mo e onwhai o tuanga e tau tamai, e wheo he lau maari e maa oni oni. Kia te ki tau toluia hono kotoa. I e lau maari e tōnunga e tamai o eiki koe ni ku tau whanongi hono fofola hono talanoa. Pa te rerine whalau moe loa, pi whakahoko atu ake e taritari lo ta maa whana. Ho eiki, a taki lotu, a ka inga tonu, kau ngā whanonga orine, kau ngā ue, ma ke hea e taritari ni mo tōku la mai mei Murina, Amerika, Australia, New Zealand, Samoa, Fish, o whepe ngāhi whanua na e kaunga ngā ue. E tamai o eki tōnu ngā. Ia ne ongo ai, whono pulu whakaafo ofa. A hono talanoa i hene tōnu ngā, ki hono o tua. Misiona, ICSC. E kei tāri pē a kau tōnunga kotoa pē, hange koia i he kōsiperi. Kau tamai o eitai aonga pē ki mautōru. Whakahoko pē whatongia to tōnu ke whae. Ko tāri a koe mua o karistiane, o ka hiriange whakaongosia. E tori fua he tōnunga, i o tā ui whakaristiane. Ori ne koe mea vai pē hange ko koe moao. Nāne hohoi ki he mesi, e whakatu ilahi a tau eiki, e taimilahi. Koe uhi kono vai. Tau tāpa ki he mesi, maana, kau maa ki tau tolu, tau kau he kātonga eiki. Tau kore ha whakamore maana, kau maa ki tau tolu, he kātonga eiki. Koe uhi kai tau e tau kau, ke misteri topu tapu oi misa. Yeah.
me ke hi fo mai alo whai o tua mafi mafi. Ke ne whamore more tau ngahi anga hala, ka ne tataki ai beki tau tolu, ki e mo ui tae ngata. Ke tau lotu. O tua mafi mafi, mo tae ngata e a Fiona. Anga i whafonga mai ke mau kore me lotu whai hakeni ki o a Fiona. Ko e kuhi ko ho se wāniti, o tamai o eiki, ka tere rine whalau moe loa. Kua ke ui me he māma koeni, mau kore atu whakatau wange ke tōko kia te ia. Ai pāre nāne una loto ki ai, e nāne ngāu e longa mo ui, a o kōsiperi, o māho o ngāhi whakahino hino me tukutala, i o kau ngā whanonga i e māma koeni. Ke ni hāka ilangi tau, e mo ui tae ngata, ke palo mesi ke kau tō nunga, i whakahoko ho whatongia i e māma koeni. Kore kotoa ngai mea ni e ua whatu peo se so Kristo ko mau eke. Oi urake o wholofola, ai sea wahe wanima. Pea i he mo unga ko eni, e whai e ki otua, ki a ngāhe kakai ko toa pē, haka toanga me alolo. Haka toanga waine, o fisi. Ani me alolo, ua lolo i aki, ai ngako o hui. Ani waine ua fisi, o sivi ke masivi. Pea ihe mo unga ko eni, tene wholofua ai mata, ki olunga o e pūlou, o pulonga aki, ai ngahi kakai. Mo e ufi ufi, ua fofola e ngahi pureanga. Tene wholofua ai mate o tae ngata. Pea koe eiki o tua, tene holo holo, ai loi mata me he fofonga ko toa pe. Pea tene ave ai manu kia anga, hono kakai me he funga o maamani katoa. He kua wholofola ki ai o tua. Pea ia taimi ko ia, e lau o pehe, wakai, ko hotau o tua en. Aia nā tau tatari ki ai. Tene whamo ui ki tau tolu. Koe o tua en, nā tau tatari ki ai. Tau tome e fia, i he whakamo ui o kune whai. Same fetaliaki, koeni homotali.
Folofola hono ua ti mote vahe whā. Koe o tuā mo Kristo Sesu. Aia o kuneene, ke whakamau ai mo ui mo e pekia. Io, o kuau nai aki foki ene hā mai, pea aki hono pule anga. Keke malanga aki ai folofola. Whaafai pe i he whainga maali e, moe i kai ha whainga maali e. Whaka ilo hala, valoki, hengi naki i he anga kātaki au pito. Pea aki, ai whaahinga ako kehe. Koe uhi, e whai pea hoko hakuonga. Aia e ikai te nau kātaki ai Tokā te line hau. Ka te nau whakotu uniu hanau kau ako naki. O whakatatau ki he ngāhi hori anau tolu. He veli honau te linga. Pe te nau le ei honau te linga, mei he mooni. Ka nau ta foki ke ngāhi tala tupua. Ka kokoe, ke whaka ehi mei he kona i he mea kotoa pē. Ka taki e ngāhi kovia. Whai ai ngā ue whaka evangerio. Whai hono kotoa ho o lakanga. He koe mea ki au, kua kamata lilingi hoku toto, koe kawa o e wheilau. Pea oku tu unuku mai, a e taimi o eku hiki. Kua au tau a e tau lelei, kua au lavai a e whakapue. Kua au tau himai a e tui totonu. Hiri e ni, kua tuku tauhi ma aku a e pale o e mā oni. Aia, e toki omi ki a te au, i he aho koe, e he eiki koe whakamau totonu. O, i kai ki a te au pē. Ka ki a te ki nau tolu, ko toa pē, kua ofa ki haane hā mai. Teo i hongonga lelei, ka taki o me hake ki o lunga.
te ki mautolu a eiki. Alerei tapu tapu yono tohi e luke. Luke, kono ua fulu mawha, oe wahe. Ko he unuaki aho oe wike, ko ha toko ua oe kauti saipare, na ana whanonga atu ki he kolo na e ui ko e measi. Whakafuafua ko ha kilomita e hongo fulu maataha me i Jerusalema. Pea kuna talatala noa mo fifili, ki e ngahi mea kotoa kua toki hoko. Mo e whakawhiofi mai a se su o nau kau ngā whanonga, whakataha mo ki naua. Ka kohona mata na ikai ke na whakatoka ngai ko ia. Mene whakarea atu ki a ki naua, ko e hā ai mea o kumo talatala noa ki ai, lolotonga a hau mo whanonga. Pena ki tuu hifo i e na whanonga mo hafofonga mamahi. Pea whakarea mai a toko taha o ki naua, ko hono hingoa ko kariopasi, o ne tari mai, ko koe pe koa a e sola mai ki Jerusalema, o kui kai ke ilo a ngahi mea ko toki hoko i Jerusalema i e ngahi ahoni. Eto e ke atu e Jesu, koe haa ngahi mea ko ia, pe ana tari mai. Koe ngahi mea o ku whelawe i mo Jesu o Nasareti. Ko haa palofita maarohi, i e ngā we mo e rea, i ao o e otua, mo e kakai kotoa. Pea mo e anga ko ia, hono tuku atu, e ho tau kau whaife kau pure. Mo e kau taki, ke tau te amate, mo tuki whao ki he kolosi. Kana mau amanaki ki mau tolu, ko ia ae toko taha, tene huhui a Isileri. Io, pe tuku kehe a ngahi me ani. Koe aho eni hono tolu, me he hoko a ngahi me ani. Iwi kai ke ngata ai, ko hani ihi o e mau kau whewhine, na nau whakaohoware i ki mau tolu. Na uhu pongpongi atu ki he whai Tokā ane uhu. E nei kai, e nau sio ai ki hono sino. E nane foki mai o tala mai, na nau mamata ki hawi sone, o hakau angelo. Na nau talangi ki nau tolu o kune mo ui. Pe kohani ihi o ki mau tolu, na nau alu ki he whai Tokā, o mao atuia, o hangepe ko e lau e kau whewhine, kana i kai ke nau mamata ki ai. E nane tari atu ki a ki naua. Koe haa aku moloto whewheka pehe ai. Na koe haa aku tuai pehe ai ho o moloto ke tui. Ki he kotoa e ngahi mea ko talaki he kaupalofita. Ne kai koa ke fie maa uia, ke whaingata ia lahi a kirisito. I e ngahi me ani. Pene toki hao sia hono langi. Pene toki kamata rewa me ia Mosese, mo e kotoa e kaupalofita. O ne whakauhinga ka te ki naua, e ngahi mea na ana whelawe i mo ia, i he kotoa, e wholofola tapu. Pe ko nau whakawhiofi mai ki he kolo, na e whakatau mua ki ai i e whanonga. Pene laka mua atu o hange, e hoka tupe e ne whanonga. Ka na ana whakai ai malo hia mo na pehe, a whe mai mo ki maua, he ko wawe a e whiawhi, pea ko aho ko mei osi. Pea ko ia, na ne a whe atu, o nofo mo ki naua. Pe lono tonga kune i he te pire mo ki naua, na ne to'o ai maa, tāpua ki, pea pakipaki ia, mo oange ki a te ki naua. Pea toki aho na mata, pea na whakatoa ngai ko se su ia, ka kua more atu ia, mi he na wakai.
Pe ana frea aki, nei ke vela hota loto ki taua, lotonga e ni whakatala noa mai ki te ki taua, i he hala. Mo e ni whakamanatu mai ai wholofola ki te ki taua. Pea koe houa pe ko ia, nana toe tuu hake, o whoki whamawe ki Jerusalema, ma nana mau atu, a toko hongo fulu maa taha, mo nau ngahi kau mea, o nau whakataha mai, e ana whakarea atu. Koe mooni ko toe tuu mooni ai eiki, pea ko ha kia Saimone. Pea ana toki whakahoko ange kia te kinau tolu, ai mea anai hoko i he hala. Pea moeanga, o ene whakaha ange ia kia te kinaua, i he pakipaki o e maa. Koe oglere tonu ia o e eiki. Pa fia maupeke motuane, whaalere atu ki Nusila. Mea mai ai pe tangata iki, a tere rine. I maua e tāpua ki me whainga maare, tala i whare. O te mohu tāla ai. Ki ai pe ongo, te keisi i be, e nai whaiako, e motuani. Ia koe toko lahi tanga kau whai whekau koe, ni kunau i he potu tapu. E whakahoko ai pātere rine, o hange koe pio kalafi ki tau whanong ki ai. Ai mea ofa make, na whakoloha ki ai o tua. Koe kai ke whai haofa. Ko tonu pe me tangata e ki a whapiano, ko e whaiako. Ko tau keia e tangata e ki, whaka e tamai, whakapotopoto. Le whakatoka ngai, e kei mo uifa pe e tareniti o patere rine. E ave kei siriange ko pio kalafi, ke na moa, ke riunga, ai tāpuak whakautua ko ia. Ia koe kongalahia ene mo ui koe whaiako. Ai koe kua ahi whakamui ia, ka hiwi ke si ko hiri. Toko lahi ai loto a mariae, le whakahingoa e ki api kau whaifikau. Lahi ke kau whakautua. O kai ke iai haku ki space ai. Ai be ki whare noftotongi keu. Pea ulere at ki ai e whiawhi kau whoki mai e pongpongi hoko. O maawai e whaika maari e whakaos. Mau toko whai he te pire. Mau mea toko ni. Pa te soan wharimak. Pa te rerine. Pa te soane wahe. Hange e pena e tuku mai he polofite e sio e otua. E whakai ki mau tolu. E kai ha ilo. Koe wheo iang whakaos, mo e tamai koe. Whai whikau, koe whai ako. Couple of years ago, I was in Samoa. The nuncio delegated me to go and conducted the farewell mass for one of Father Line's friend during his studies in Rome. It just happened that they are ainga.
And I preached there, uttering, proud knowing that I'm going to stand there, and who am I to pay tribute and farewell Archbishop Alapati Matayalinga. Two prominent scholars in Scripture, as others may recall, in the seminary, they studied together. And I refer to that because the Ainga is in our midst today. As one of Father Lina's qualities, as we have heard, to keep the bonds of family as a Tongan, as a Pacifican, valuing values of the family. I didn't ever dream that I'm going to stay here, stand here, and lead the last tribute of the Eucharistic celebration to farewell a former teacher of the Word of God. Ako vahe e po whakaosi, ubaki na aku, whakatonu at beke he, whawhonga maa pāte swade vahe. Malo tau he pāte rerine, o swan wharemak. Iango tamai e ni matua, toi ngai e loto whare, e kau whai whikau i tae sisa tonga ni we. Malo tau. Iako tui te ke mau pē tā puak koi, e lahi pē tā langa, ke awe ki naua ka whitu, Nofo to tong, toi le rei yang e tokua, hāfua me hāfua pēk mon pē i. Ka koe whia whakau si, whaia e te ki, wākonaki, whakai poto pēa ni mui. Kai whawhonga mai pēa, pāte rine whulau me loa, e whai ni ki rea whakaos. E hangange e peke motuani, pe te matoi whetau rak pe i kai, e nāp situ ahe ki whulau pe, ki mua pe ai, ku dala mai, ko rine ku awe ki miromoa. Ka te ilo ai pe he kai ke fufu loa, ai whanonga, da mai o ek tōnunga koe. Ako ma whakamawai e pei umat ki ai. Mea maari, sai pe te utoe, wawene at pe ka momoko anu sil. Mo mea i pe mlawe, si whaakalo mai tai momoko. Ako ma whakao si pe. Tōka nau tāmpuak, whai maulot. Aho ni utawa mai a lene, Iono kolo tupuanga na ina moai. Ai tala whakaofo ofa. Whakoloa ki he o tua. Ia ere vai tau rea tonga. Whetāpā ki ha whanonga ki ha hau egi. Ha pai atu tau lelei taha. E tāri mai he whawhonga. Whawhetai ngā ua. Whawhetai e teu. Koe haoni. Mau whawhetai ki o toa. E tōnunga pia patere rine. Ani mea i pe, koe mea o whaia, ai o toa. Pea loma ko toa ai whange ko hono tala noa. Oa uke whakaosi. Oi mana waosi. Whia mau pe, ngo tolo wha ahi ki loto a Maria. E kei uolo pe ki māma me he loki o pātere rine. E mahi no pe kai te aha mea kehe. Ko te whakaotu mau kuai pe, e mea e taha pe, nai ho hoi ki ahano loto, no lau maari. Ko e wholofola e o tua. E ko ene mea whae mono ui. E aho no pania ke whai whikau. Alu pea ke rea, pea ke talaki e te wholofola. Whai pe rine, oa upeke whaas. Pea koe ne li riu, a ngai whakakopu top tapu e ritsia si si. Li riu e ngai tohi whatu i tapu. Li riu e ngai kore.
Ai mo mona si mo mahu inga o poto na mahu e pateline. O to ia e tau de soru tau wako. Funga waka. O isiliana o mea mai e Palestine. Ai nau koloa ia e kau tau kei. E whakamawinga e wholofola pe koe himi. I ono li liu ke ne ave mai ake e kosperi e ngongolere. Ave tako pate rini, koe tau ki foi siweri pe. E whai ata whainga ka ave, ka wak. Koe wika mau inga, koe tāsi pinga tōnunga, ai whai ako koe. Ye wholofola ma oni. Ao tau eki. Moni pe tohi, whaha, ke kau tōnunga. O manoia e kau pekia he eiki. Koe huida nau mālo lo me he nau whakangosia. E ka nau ngahi ngā we, e nau mui at pe mki nau tōnu. Sā me whawhawhai. O e toka te ue ngongole rei ahon. Pate rine tāla pe hori tsia kawa tuku. E mo mofi. Lau maari o e kātoa ngai aha koe. I vai whakawhawhano sāme koe tari ke wholofola e tua. Koe tari a e kau loto. E anga whewhe ke tau kau he lau ke mānawa mo ui mai. Ho mai ai wholofola e tua. Pe tau sāme ke te iu. I le reita te tau whakahoko. Ke langi ia pe ai o tua. Ka e tawhe tau piri mai, ai monu ia. E tāna ki atu ke whaingi mo uefa, tau tare niti. E poi la ngai tu whakanga o ka pau, he kai ke whai koto pe koe o tua. Pea whakalangi ake o tua. Pea whakalori ake e wholofola hono alo. O ku ui koe mo au ke tau talak. Talaki he toonga mo ui. Talaki he mea tau mamahi ia mea aonga mo tolonga. Kui kai koe he mango fua, ngai mea maari mea os. Oi mamau tau ia. Ko pātere rine, koe tāia ngai mea nei ho hoi ki ano lau maari, koe ritu sia. Mau whainga maari e motuani. Tau hono uma e ku practicolo. Ose raktau ta me pātere sio finau, ki eike ke matuotu. Alu ka pātere rine, toi repeat ho tau. Ala le mau whanga. Ngau em pātere rine. Ke whakamatu o tua. Koe mea pātere sio whinau. Ke ilahe toka nge ngahi mea noa ia. Ke i whakatamaik. Ka kou tānoa ki ai e ku wako ia. Mei he whaiako koe ni. E whamaapopai o ku loto o. Whakatapau iai ko kui, kau toi whoki ke whakaosi. Ai ako e seminario. Nāma whengraki e pen pātere rine. Te mai e rine ka te au i ki whatongia. E tāu ko ia. Walu ia. Ma whanga. Ke uri riu e sāme. Riu e toka teu koe ki wholofola. Nā ku lau rewa. Ai ne ngā hiri riu ki mua e ngā sāme whetarea ki. Keu whakaofi atu. E whainga mita. E whainga rhythm. O atoko tau kei pa koi ma ke. O ange ko ki nau tau kei ma ke he wholofola. Mā nione au tua. A kou whamalo atu ai batere rini. Nei kamata pe ai. O tokoni au ke manako ke mawinga mea koe wholofola. Koe rea ke talaki. Na nā ke mamahi e lau whakarerei e wholofola. E kātonga ri tsia whakafofa. Asi. I kai tau mamata ton peke ai patau ngo. Pea longo e matanga. E apasi. I e whanongo hohoi. I ono talaki whakafofa. Whakalau maari e wholofola e tua. Pātere rine ia. Wholau ia ka e ngā ngatu e whā kua mapaki. I e si.
Mahui ngau pito, ai mea koe nane mamahi. Udawi he mamani. E whainga fua pe koe wau e ka fumea nge esi. He dai meu kai ke whano pulu pe whakakakano aki, ai tui mo apasia o tua. E hoko ke koto whakahaha. Ka kia pātere rine, koe mea hawhaine angi he o tua ke te. Uloaki koe whaifekau, kene tonga whakawhaifekau, tāsi pinga whakawhaifekau. Ka noni ake ai ofa mo oni ki kakai o tua. I kai kono ngahi, tala noa me ri e whakawhai. Tari kakai le lei. A ahi ke tākanga. Te whira kai nau tolu hake ka nau. He hemanga fu atu he. Vai a pāte lore sio. Vika whae piko poane po. Ngā ue i lapa. Tau ilo pefu kolo eiko lapa. Tō la he katurika. Ai whainga fua hanau he mātu ka ngai fu. Utoni ha whei tūpanga umeo whaen whatapo. Kai hame pātere rine. O ohi ke nau tolu ke nau whae mea mahu inga. O tāu me tare niti ma tu whakanga o tu. Ngoue. Whai maone ngoue. Pe koe tau tāi koe hāpea tare niti. Koe tāngata rine. Nāne hokosi pēa ma mata moe wakai. Vi sone whakai tamai ene eiki. Koe hae tare niti ma tu whakanga e tākanga. Muia kia. Ka kui kai ke hoko koe ka whai whekau. Whaloto si. Toi whakamovet. Toi tuku hifo. Ai mea awha whakautua. Kune os whakakoloha ki ane tākanga. Ka ngoe ne kakai. Mamana o patere rine. Koe a koe e kaki mautolu. A kau whai whakau. O kuhui pe pani ke o. Ke fu ngau e anga waine. A tau eki. Uku nei wiki tautong. Mamata pe uki ai ni hena. Kau ngā spoti o rine. Koe tala noa ia u kai toi e kea. Ai mohu koe ne e toko taha koe ne. E whakakoloa ia e o tō. Tala noa pe kia e to o rine. I loma. Ta pe i ulope ko nau tolu pe poto he. Vilo hi ole pulu he soka. Anu atu e ki fo i ngau koula koe ni mei tonga. I loma. Maina koe kolo spoti pe atei. Koe fui. Whawhitai. Nai pe atakai ia. Ai ohi ai e ki tama mei tonga. Ia kau e tare niti. Ko spoti. Lava mai ni ihe. Kana e hoko spoti. Ke evangelio ai apatere rini. Ia e kau tangata maalunga pureanga. Be ia businessi. O kau ai bea ni ihi kai te tei. Whakau whiawhi mai ki whare lot. Nau lai lahi ki. Ke ngahi malai o kau e tāpulu. Toi pēn kau whai whakau ini ke o lai lahi ke tāpulu. Kai pēha ki taimi. Kai ke whakatua pe. Kana e lava e patere rini. O malanga i pē. Malai tāpulu. Tau whanau hongi ai. E vahe patere lore. E kau patere lore ia. He hola e taimi tala no whakalotua rine. He whaianga whaikawa. Ka koe poini mau inga ia makehe. O e toko taha koe. Whepe wheitu e iai. Pe koe anko. Pe koe spot. Pe tokanga. Pe tōnga malanga. Kene hanga vai meri e mo ifo. Ai fola maanion ai o tua. O pātere rine. E fuofi au pito he taimi tatau. Koe tahai ano. Ngahi nau. Man meri. Ofa ke ono whaamiri. Wakai ati ka lo seta ne pō. Ka waha. Whamore more. Moe ne ki whanau. Pe atu waha. Folaua angkol. Anane hanga peo. Whakakau ate ne vahe no tare ni ti kai ngata he lotu. Koe na kuke ho koe professional he.
tāpulu. Mo whāhau kai ase mau wipu I tonga ni. Ai whiau I whakolo. Ka bea ai hohoi a rine. E ne ofi kono whamiri. Whalotola he whangi fanau. Ke hako. Whamauinga e hako. Kai ke whahawhua. Ko taha mea nei. Koe mamahi e rine ne aspe mo ia he peo kālafi. Ia ko toi ka pōpua ki makehe ni. Ko toi kei māwhana pē. Ai ki whakahoha ke tau tae sisina, e lau, e sāpate. Whikau aku me moilelei. Moilelei ai sino. A tamai, moi ongo. Ia kuonga ku tau tōlalo. I kai ngāta pītonga. I Pasifiki. Kai whakautua, I kai pipihi, whakai whakatapu. Ure hanga Tama te o tau kakai. Kai whoke pate rini. Koe whailonga pāwe. O te mate aki e mo uike kakato. I kai he lau maari pe kai he sino. Tau walu tolu. Koe peki a e honi whaolora tupe. Whaango fulu, ni mango fulu. Malo pate rini. Koe toi mō tolo mai. Ai mahui ngā sino te whatupo he o tua. Kai mea palanisi. Kai mea whatupo moilelei. Kau whai kau. Kau pia mi kau tāpou. Takai hola pātere rine u kei whai ako seminario. Moi futohi. Nā o uia. Pain, ha. O kuke plat. Taip, ha. Au pia. Ou. Huke tohi. Ko koe koe kau he kāta kōri koe turi manu. O beat koe au inga, whakamatala rewa whakamatala. Whakatua e tala noa, whakatātā ke tamai eik tōnunga koe ni. Ka koe ne mau inga ia ke mo, wile rei ko whai whakau. E mau ai tohi koe ni, kalasi kehe, o e toto. Plat O, B, A, B, plus. Ne alat mea whai whakau eke. Patere, arek, patere pauri, plat ha. Ne ala tu peko, ha, uia whakamatala. Koe whe ui, o mau tōnunga kaki ai. E tala tu peko, mau sino. Ka koe mea ne mamahi e patere rine. Koe tori fua. Na hifa pe alo e o tuang. Ai fola na e kakano. Ke ome mo ui, mai ke kakato. Sino ata mai lau maare e ongo, mo e kātoa e mo ui. E koe ana aonga ke tau kuni mai whare lotu, tau mau e lotu e sāpate. Ke whaki mai ki api, whatau mai sipi, tānak mai kapulu, whawanga ke whanau. Koe tā mate ia. Whai he tā ilo, koe tā tokanga. Oku viviri ai ui ke moile rei o e sino. He koe tempare au tua, ak tauto. E whia ngā pot ngā mo ui. Koe kongai pene polo mauti, oi mo ui lerei. Ai peo ki whatonge ai he mau. Whatonge whatakilotu me i parestenigo. Tako oku tēni ene oku ke takilotu he. Sea, i he kautaha mo ui lerei a tonga. O spek te miho ko mahata. Kako mau whatongi ai e whakataki lotu. Ke o mai e moi le rei kai whalau maari e pe. Kakato. He koe o tuako e kakato. Hono alo koe whakafo off. Koe polo uto ia e kakato. E moi le rei. Ikai koe imisi e nau whoki pe. Si ahona e kumia e ki talavou. Maa wati ke huau honga ka wako naki. Whakarea e luke, na nau whoki rewa ki honau ki apia nāsareti. Pea la laka e ki tamasi i. He whakawhenga i ki heo toa. E mo ile rei o e sino. Koe kātoa e mo. Kau ngā whanonga. O mau e ngā pito ke tō loto i. Te te whakaosi ak pe ia. Leo mo mona pia lahi e tala orine. Ke whakaosi ak ai whai whanonga e gosperi halaki e meanasi.
Ke lafi ata se Jesu. Ke whanonga e toko ua koe ni o ngā konga. Koe talanoa ke he mea na e toki hoko ni. Ke he pōpō uri o Jerusalema. E mea furi ki wana e hoko. Koe Tama te tai ano whakatataua. Pea whanonga pea se Jesu. Mo ne vete ange mamari e ne fie kau atu. Ke he mea nguna wahe whanonganga. Pea toki ai hona mata. Na watu ke pakpaki o mā. Pea kakaha e na whakatoka ngai. Tako ia ia. Ka ngā whanonga, tau whanonga, e kuonga me taim pōpō uri i o tau mamani. Māla ka whanki kau pea o e pōpō uri koe ni. O ke ai pea no ngahi hiku leo. Kau lahi ai ulope koe tau. Ringi toto. Lau e toko lahi tai whakatataua. Unprecedented, mea kuhoko. Koe hāne mā koe mo au karistiane. O kui ke ta tala whakamanaki lelei. I au honga. Koe mamani pōpō uri. Koe tala o tau gospeli. Koe tala whakatua miri. Koe tala o pātereri ne tōnunga ki hono wei he tui. Ko tau whakatua miri e ngai. Whawau e tau maui. Koe hae ki tu whakanga, ho ui, nai atka te koe. Tānu makia ke moni. He ka pāu i kai, whainga fua e tau he hema. Ke ngai fu kau po uri. Unau huki ka huki whakalongolongo. Ho tau ngahi lotu whare. Ho tau ngahi a psiasi. Tak alu whanaholo. Pe whainga tā ke tau hanga whakatoka ngai. O ka vai tu ua ho mo ui. Ye henga fua ke ngahi. Pikoni utakamo mai. Mautangi e tau whanau. Au hae toko lahi. Pea mate wawe e toko lahi. Teki taimi ke mate. He koe tau mua e toko taha koe ke mate. Ke whakaauha. Ke veuki. A toko taha koe tala koe loi. A tisiva. Koe unga e longo haa mo hiki hoku reo. O kau whata mamahi e kau taki lotu. Ke whai e whakafo ou ki o tau ki en whanua kotonga. Toi whoki pē ke whai maoni. Ai kei ngā ngātu mai e tau e wange au kohiri. Si kau misinare. Ki taki mai e kau pe au e whaingata. Ke omi e o ngongole rei nau tala noa ke. Ka koe ngongole rei. Nai mate aki e tama e tō nunga koe. Ke mau ke tau a. O whoki pēki he tawhenga mono mo iwi lahi. I ka iho e pāngā. I ka iho poto. E ko hāpe pe ko tare niti. Tau whoki ke he ongo tuunga. Mahu inga koe ni. Whamāpopo ki tau tolki ai me gospeli. Nai vete e se sua e wholofola e hala whanonga e ongo tisai pare. O tāki ai ki na ua hange ha whanonga i hamo unga. Pea tomo ko ne hiki haka e mā, pea pakia. O toki ka kato ai. O na mata. O ngā whanonga. Ai ke tau tui mōni mo apasia, he kātoanga e ki wiko ritu sia. Ai a kuia no ngai tōtonga tapu, ke ki taua koe ni sia si, e fitu. Koe tā hai koe kofesio. Ia ne on koe hai ngai whakauhinga. Anai puke talu mei mua. Koe whakafofonga tonu e ni o mawhaina e oange. Koe mea teke whakamore mo vete, e vete ia. Tau o kofesio. Kai maa. Teke toi humu toi humu. Ja nā whioi he eiki, whatau natula tautou humu. Pēne mai sakala me top tap koe. Tala noa ki ai. Koe koe aha koe. Ta mau hata mai eiki. Nā kai ki hao ari nei. Ai biono ngai vai. Nā whakamau ene tui. Ia tui nā whakawā he wholofola. Ka maa kātoanga. Whakaritsia. Pāte rine. Fulaua.
A ke tōnunga, ke tūtū e wholofola, pia ke whawhanga ke kakaya o tūo. E whai anko, pe kōri riwe ngai tō, pe koe whatu mai o tōnga mo oi, ai tauhi waha ngatai. A ke tauhi ma ke hea hou eiki. Koe talai o tupua ngā ke talai e tonga. E tauhi o whamiri, o whamoni kia. E tauhi o kau ngā whanonga, ne mō vai ai ho tare niti, nai o atu he o tua. Nā ke toi tauhi, tō nunga, i o whatongia, koe pātere. Koe whaiwhikao. Te pāni koe, te alo whawhanga e tākanga e o tua. Ahoni kua ui koe. Koe whakupukupu ia kātoanga siasi, ne whakaheke heka, ne kau tō nunga. Tawange ke tanki koe ki he kolo tapu. Ki selu sarema fo ou na ki kite ke aisea he wholofola ulaki. He ngahi tā uia laungi aula. Kai ki kite pe aisea i he tomo e maunga saione. Taipe mai ke siasi. Ai e whawhanga i hono kakai. I he kātoanga mea lolo. Pea whanua i ngahi mea whakafofa. Waine lelei ta. Mo sia ke he imisiko ia. I tau tonga. Toko au tala i tau kakato. He tau ki haa ki haka. Peko hakai. Koe whamanatu whamai aisea. O te tau whutokanga tā tāpe. Ki mea tokone. Ka koe ne kiki te. Koe whakataha ia e ka kai tō nunga. He kui heni tonu honau o tua. Koe o tua ena nau tatari ki ai. Koe n tonu ia kuhoko. Koe ki kite na e whai. Teke hoko mai misai ai. Koe nia ku kakato. Koe Israeli fo o wia honi. Koe kovinani te fo o wia na e whai he pomo ia ke ne pekia. Mou tō eni ko hoku eni toto. Pakpaki eni ko hoku eni sino. Ai ke tui mon kia. A koe sias. Kai wholau ngā kai taki atu koe. Whawhetau lak mai ke te koe kau maretire. Pe taki koe kau maanio ni. Sangata whalakiko saverio. Ko hufanga i ho baptaiso. Ke ave koe ki he kolo. Nau tari koe. Whakaviki viki. Ai o tuana ne whakoloa koe makene hui koe. I reo hono alo, o ke whaito nunga i o au ke hon. E tāpui kina ki tau tole wholofola, maanio ni o tau eki. Tua maafi, mau. Whakare atu he tui, e mau ngahi whie mau me whie mau e si. Whie mau ngahi loto whare whamiri. Ua mawhi mau whawhetai o wholofola, o mau paki ia. Au tua meri ati ke mau paki me o te pire ka ke whawhonga mai atari ai loto. O ko whai ake ni ki ho awhio. E ki e tari mua e mau kore ni. Tawange, koe laka tu koeni, a pāteleline, pneumonia, whulau moeloa, mei taimi, ki he mo ui whakaitāni ti, e hoko a se su, ko hono kaunga mea, moe kaunga whanonga. Whakatawange eiki,
koe I heni, ai ngahi ka I ngā, moe maheni, e lava, ke whakamooni ia, ki he awhio ai pē ai o tua, mo ki tau tolu, pēa mo ene o whā. Whakatauange e iki, koe mamahi o ku tofanga ai ho mauloto, e lava pē ke nau toe whakawhainga maari ei ki mautolu, ke mautoe o ngoi pē ai whainga tā ia, moe mamahi, fie fia, moe mawawā. Eiki e, tā wange koe whakamasiva I he mau mo ui, I he aho koe ni. E toi whakawhonu aki pē, ai o whā, mei he kai ngā, pēa moe o tua. Tā wange ko I kuna fungani o e mo ui a Kristo, e māmālie e ne ngā ue whaka mo ui, I he mau mo ui, mo e mau mate. Si pe ki whakaukau ke kakai, unau peki, unau momuatu, I kawai si onga mātua, ka piano ka mā, Ana Maria. Ngai o whaanga ko tō kaunga ke tau mo ui, no lalanga ki tau tolu, ki he ui ai eiki. Tau whakaukau lotu, ki he tau ofa, mo e tau lotu, mākina atu. Ua mafi, e whakarea e ngāhi lotu ku mau, hapai hake I e tui, mo e whalala. Tāri mua me ngāhi lotu o ku silongo pe o mau ngāhi lau maari e I lotu. A whiona pe koe tokai mānanga. Kore ko toa ia hu whanga he huafa pe o se Jesu Kristo, ko mau eiki.
Ikie ko tua koe fu ni vesin, ko tua ma faita pe kina ko ia koe ma moia ke afiona. Fu ai e ka kawa e tangata ko to i kere ta wange ke hoko e ni ko ma fa mo ui ma tolu. Ike ko tua koe fu university pe tua mau faita apu e kina ko uia ko waine ko mamoi atu ki a fiona ko e whakaonsia e tangata ko tō ki e fu waine ta wangi hoko e ni ko hainu whalau maari e ma tolu. Mo kore ka inga koe uhi ke hoi fua e whinangalo e tua mafi ke tau tamai i e tau whei lau ni. Ua mafi ka tau ange ke eukarisia koe ni e mausia re mai e pātere rine whalau moe loa ko se vani tiku ke ui. Ai fia ta e ngata i hene māta e ngai misteri nā ne whaito nunga. Ki ono whakahoko mono talaki mamani. O kore ni he huawhai peo Kristo ko mau eiki. Tau ange ke api ai petek mo tolu ai eiki. Ke moloto e tau whea whakawheta iki ko tau otua Io tamai mafi mo moita ngata mau whaile rei mawai pe me ngai wheitu katoa pe o mani ke whai atua whakamalo ki a Fiona. O tuunga ia Jesu Christo ko mau eiki. Nāne whiri ke ne pekia ka ne whakataua taina e ka kai katoa pe mei he mate. Nāne whaki ne mo ui ko uka e lava ke tau mo ui pe maana o ta e ngata pe koi ai. Ie mau fia ko mau hiwa i ho whakalangi langi ke kau whakatatu me kau se la whimi o langi. Pia mo e kau maretire me kau maani un kotoa pe. Ke o ngātou maure o ni laloni ke mau hiwa whakalangi langi o e a Fiona o mau pe he mau pe. Yeah.
Ye ko ko pe mani man oni pe ko pe fo ke ku anga ma oni fo be pe ko ia ma tau ta pa ke ne ke ko e pe do la lo ke fa ma oni nga me o pani be i via la ma ri ma oni ko hui kai ho ko ia ko sino mo ta a ma e ki ko Jesus Kristo wa me to ko ni fa la ma ri eni ma ma tol e po mo ya ki oni pe kia Nā ne to ai ai mā o ne whakawheta I pēr ne toki paki o tu whaki ke e ne kaua ko ngā mo ne pehe mou to o eni pēr mou kai kātoa ai ko hoku sino eni ai e tukuange ko uhi ko ki mou tolu Ie hiri pēna o tau mawha, nā ne toi tō whoki mo ipu, o ne toi whakawheta ia I pē. Pē ne toki o ange ia ke ne kaunga konga, mo ne pehe, mo tō o whoki mo eni, pē mo winu kātoa mi ai. Ko ipu eni a kutoto, ko toto ia I fuakawa fo ou, ai e lawi kuonga pē a ta engata. Pē e li ringi whoki ia, ko uhi ko ki mo tolu, mo e kakai ko toa pē. Kai whakamore I ai anga hala, mou whai eni ko hoku whakamanatu. Kai misteri eni ai toe. Kiek mau whakamanatu ai pe kia, toi tuu a alo, pe koia tuu ngai e mau moi hake ni ki a Fiona. Ai mā oe mo ui, pe a moi ipu whoki oe huhu I tai ngata. I o ku mau toi whakawheta I whoki e te koe, ko hia koe whetau lalo ai a Fiona. Tuku mai ke mau unu a, tuku whai ho tau hi he lotolotonga ho ao eiki. O ku mau toi kore mamahi atu whoki ke lotoloto hi e te ku mau tolo ai uo wangata haa. Tu ngai ngā wela umari ma oni. Te ria e sino me tāta au Kristo kua mene kina ke mau kau ngā tāri whakataha. E ke ngai whonga whumua ki o siasi. Ai e kua tonga mawhala te whunga māmani. Ke hui ke tupure kina I koe ai whunga whani onu kakai. Koe ka mātu I tāmu, kore onu kulu māwha. Ka māma te kuka pōng, ka tatina pai ne māwha. Ka pai ngā tāpu, ka mui whuakawa. I mau tōru whanu katoa. Hei kie ki hawhio iange mua. Hei o tamai o eiki koeni. Whātia re rine. Ai o kuke o iki ai gani hiki atu mi māmani. Ki tuku mua ki a te au hangene kau ngā mamahi moho alo I ene pekia. O ange whoki kene toi whakatā moia I ene toi tuu. Hei kie a wheitawala nge mua ki o mau kainga koe guna toki māroro. Ngā manaki a toi tuu. Ngā whoki kainga pekia whape.
O hi ke ngā mātai hulungi a hofufunga. Whi taulalo mai mua ka teki mau tolu ni hono katoa. O hi ke mau kaunga mai mo i tangata. Tā mo maria koe whae tā ko wai o tua. Kau apostolo mnu ia kau mā nuni whape. E nau whakahoi whae whanai na loni. Ko mau whakawiki ai koe mo tu koloria ki ho awhio. Tungai o alo ka Jesu Kristo. Koe ui ko Jesu Kristo whatamo e ne awhi o bea tuunga whoki a te ia. O vai a ke ni ai ki a te koe o tua koe tamai mawhi. Wa tama lau mari e mani o ni. Ai langi mo e kolori a whaka au furi. O tae ngata pea tae ngata. Kole lewa ke o tua ka tau tamai mawhi. Ai lotu pe koe nea kone kina ki tau tolu ki ai Jesu. Kei, mau tamai, ke wani, pakua wafa. Kie mautangi atu, whakahawhi ki mautonu ngahi kowi fuape. Ka whitau lalo ke tōka merino helotolotonga ma ngahi aho betu ngai toko ni maalo wha. Ka wange mau nofo taua tāi na me hea ngahala me whainga tāi a fuape. Ka mau nofo tāri whake ato e haere mai ho mau whakamo ui ko Jesu Kristo. Jesu Kristo na ke wholofola ke o kau apostolo ke pehe. O ko watu mamu tolu ai merino, ko haku ia merino, whaket mamu tolu. O na ke whio ke mau ngahi anga halaka ke tui asi asi. Pea ke tuku mai mau tolu o merino me uonga taha o pure anga. Ai ko ke a whio ai pea ke pure tai ngata pea tai ngata. Wange toka mau ai beting mau tolu, whie marie ai eiki. Tau whewha ki a ki lewa e merino Kristo.
Koe ni lami ai o tuaku ne fua, o ave ai ngahala mamani, e manui anga ko ki nau tolu ko whakawhi i ki he kātoanga e alo e o tua, e i ki kaita.
Ke tau loto. O tua e whai mes, i mau tonu e niku mau talia e sākala meta e whakahao whi. I e whunga e mau whiki nā tu o tamai eiki ko ke ui, rine whulau mo e loa. Nā ke whakahao ko ia ke ne tufo tufa o ngāhi misteri ni maman. E tau ange ne fia rewa e ne maa usia ka kato. Ho mo oni i he wani. Kore katoa ngai mea ni e wafa peo se so Kristo ko mau eke. Ai o mai se so mo mula. O ngei a tua, ka kai sa ki ko. Mai
fia mātou tahari palatais. Le tōni mātou li maunga mā te whakanono ngā ki a roto mātou i ngā tui. Kai o ngā te whakataha moria. O tai ngā mā koreri a Kristo o ngā te ki. Māngi tāki koe ka māngelo palatais. Whakatawa mai ki a te koe ka mare tire. Tāki koe te koro tātou. Seu sare ngā ko mō tāi ngā kā. Amen. Amen.